Este es el video sobre la exploración física de la materia de semiología del quinto semestre de la Universidad Frans Tamayo. Mi nombre es Fernando Espito John Harold. Empezaré con la exploración física desde la cara. Como ven, es un paciente pediátrico. Como siempre, tiene que tener las medidas de seguridad. Empezaré con una palpación ligera detrás del cráneo, explorando o notando si hay alguna anormalidad o si tiene alguna herida. También observaremos su cuero cabelludo si está limpio o si tiene alguna cicatriz. Por un corto momento le retiraré el barbijo para explorar mejor la cara. Debo de observar la cara que esté simétrica con la nariz. Empezaremos por los ojos. Como ven, los párpados no tienen ningún signo de mapache, tampoco tiene ningún hematoma. Y también debemos explorar la esclerótica, si la circulación sanguínea es correcta, y las excreciones también. Ahora exploraremos la pupila, si se dilata o no. Como ven, la linterna debe estar a un costado para saber, para no lastimar al paciente más que todo. Y sí, se dilató, solo debe ser por un momento. Seguimos observando y vamos a palpar aquí en los nervios temporales si hay alguna anomalía. Todo está correcto. Ahora un poquito le va solo ahí. Ok. Observaremos el cuello si hay alguna anormalidad. Si los músculos están oblicuamente asimétricos con... Bueno, ahora continuaremos con la nariz. Con la luz, por favor. Siempre cuidando al paciente. Observemos el canal de las fosas nasales, si hay alguna herida o alguna anormalidad. Ahora exploraremos el conducto auditivo, si está perfectamente higiénico. Como ven, está correcto. Ahora abre la boca, por favor. Los dientes y la lengua, si tienen alguna anomalía o si tienen alguna carie. Cierra la boca, por favor. Y continuaremos con la exploración física, pero ahora... Bueno, comenzaremos ahora con la exploración física del tórax, luego del abdomen. Primero la inspección, vemos que no tiene ninguna herida, cicatriz o algún hematoma. Luego, ahora la palpación. La palpación se consta de dos tipos, la superficial y la profunda. La superficial no debe exceder 1 centímetro y la profunda se acerca a los 4 centímetros y excede al 1 centímetro. Debemos de inspeccionar si no hay ningún nódulo, ninguna hinchazón. Bien, ahora seguiremos con la auscultación. La auscultación tiene que ser de esta forma. No debe de haber ningún ruido y debe de agarrarse la campana de esta forma con estos dos dedos de acá en los espacios intercostales. Este es el espacio intercostal 2, el espacio intercostal 3, espacio intercostal 4, espacio intercostal 5, espacio intercostal 6. Y de la misma forma en el siguiente lado. Bueno, ahora debemos de evaluar la percusión. La percusión puede ser directa o indirecta. Explico. Me quité los guantes. Bueno, ahora continuamos con la 4, que es la percusión. Debemos de poner el dedo presímetro recto, que es el dedo del medio. Siempre los espacios intercostales. Ahora estoy en el espacio intercostal 2. Y este es el percutor. El dedo percutor puede ser el índice o el dedo del medio. Los golpes tienen que ser 2 rápidos. Y como estamos evaluando el pulmón, debe ser un sonido sonoro que indica el pulmón sano. Y si suena hipersonoro o timpánico, nos puede dar a entender que tal vez tenga un efisema. De esta forma debe ser. Rápido y seco.
Bueno, continuaremos con la exploración física del abdomen. Primero debemos dividir en las 9 partes del abdomen, que es el epigastrio, mesogastrio, hipogastrio. Después acá el hipocondrio derecho, el flaco derecho, la fosa ilíaca derecha, fosa ilíaca izquierda, flaco izquierdo. Con la exploración física del abdomen debemos de dividirla en 9 partes correspondientes al abdomen, que es el epigastrio, mesogastrio, hipogastrio, hipocondrio izquierdo, flaco izquierdo, fosa ilíaca izquierda, hipocondrio derecho, fosa ilíaca derecha, flaco derecho. Muy bien. Primero con la inspección vemos que no tenía ninguna herida, todo está, ninguna anormalidad, ninguna cicatriz, salvo el del cordón umbilical. Bueno, primero, después de la inspección, viene la auscultación. En las 9 regiones que indiqué antes. Seguimos con el epigastrio, mesogastrio y el hipogastrio. Bueno, al punto 3, la percusión. Para esto me quito los guantes, como hice como en la exploración física del tórax, para un mejor resultado. Como dije, el plexímetro lo coloco acá, recto, y en el hipocondrio derecho, y con el dedo percutor golpeo 2 veces seco. Bueno, lo siguiente, continúo con la palpación. Bueno, la palpación en sí, como debemos hacer como el paciente es pediátrico, debemos hacerle una palpación superficial. Se puede tomar los 2 dedos o los 3 dedos, siempre evaluando, detectando si hay alguna anomalía. Por lo que ven, ya pasé la palpación superficial. Me voy más a la profunda porque es correctamente así. Siempre viendo al paciente, porque si el paciente nos muestra dolor en sus gestos, veremos que hay alguna anomalía en cualquier parte del cuerpo. Como siempre, debemos de tomar las medidas de bioseguridad con alcohol en gel. Por favor, haz tus manitas así. Frótalas. Listo. Ahora continuamos con la exploración física. Como ven, tenemos que evaluar si hay algún nódulo en los brazos, en los dos. Siempre de forma lateral. Aproximación medial. Listo. Como primero vamos a evaluar la flexión. Por favor, tu brazo haz así. Muy bien. Ven que la flexión está correctamente. El otro brazo también. Bien. Con calma. Ahora vamos a evaluar la motilidad y la fuerza en sí. Abre tus manos. Apriétame fuerte cuando yo te diga. En 3, 2, 1, aprieta. Ven, la motilidad está correcto. Suelta. Muy bien. Ahora vamos a evaluar la perfusión, que es en sí la circulación sanguínea sobre los dedos. Como ven, ya se volvió normal la circulación en 1 segundo. Y igualmente los demás dedos. Y así. También debemos evaluar la temperatura, ¿cómo? Con nuestras 2 manos.
ver si las dos están correctas a la misma temperatura. Y sí. Bueno, seguimos ya llegamos al final con la exploración de los miembros inferiores. Como ven, los zapatos siempre debo poner a este lado de entre las piernas por si es alguna emergencia, por seguridad y para que para la seguridad del paciente. Así. Bueno, primero vamos a evaluar la temperatura. Sí, están perfectamente iguales, siempre con las dos manos. Ahora la perfusión, la circulación sanguínea en menos de un segundo, como lo ven. Con otro dedo para que se vea mejor. Menos de un segundo. Bien, ahora de esta forma se evalúan los miembros inferiores, la motilidad y la fuerza. Cuando yo te diga, vas a empujar con tus dos pies. En 3, 2, 1, empuja. Muy bien, listo. Como ven, la fuerza está correctamente. Ahora vamos a evaluar la sensibilidad. Igual esto se aplica para los miembros superiores. Relaja los pies, tranquilo. Como ven, el miembro inferior se movió. Eso nos da a entender que el paciente está correctamente sano. Ahora, como ya terminamos, los guantes obviamente deben ir a los desechos residuales tóxicos y no usarlos nuevamente. Bueno, eso es todo. Gracias por ver el video y espero hacer más, y le agradezco al doctor Olair por esta oportunidad y por dedicarse a nosotros con la materia de semiología. Gracias.